Так, ме Иван Алексеевич Куратов. Лыддя ӧні стихотворение Виктор Савинлысь. Сылӧн шусьӧ «Кор долыд». Кор пӧльыштас шоныд тӧвру, кор мыччысяс лым улысь му, кор пӧтласяс куяслӧн кор, кор вежӧдас быдсяма тор, радлӧ сэк сьӧлӧм, тулыссӧ воӧ. Кор помасяс сьӧд пӧмыд вой, кор гӧрдӧдас асывлӧн чой, кор тыдовтчас шоныдлӧн бан, кор ловзяс став олӧмыс тан, радлӧ сэк олӧм, гажалун воӧ. Кор ланьтыштӧ важ пӧрысь йӧз, кор кыпӧдчӧ вына том йӧз, кор ёнсялӧ выль олан ног, кор весасьӧ важ курыд шог, радлӧ сэк сьӧлӧм, локтӧ выль олӧм. Спасибо.